Fatalofatu Samoa. Aua ne e misia le tātou porkalame le aso ataiao, taimi masani, lo whanga lava le nei e peo ne e mai moai. Leo wa iei le avanoa tātou te asia i tāpenanga le vanga whai tautua Samoa. Wa one tau yeini ni masalsalonga e me se fo le whaonga le te tau o le tene o te maoinga, wai umala tau e afia. Ia aua lava le yeini se lalo e munga i fotu la fonga. Lea foi o le amwhai o na tātou mai moa ma whaafonga, tāpenanga le vaenga whai whaamua Samoa. Lea na whapea mai sa valu sfulu pasene, valu sfulu tasi pasene. Ia tulanga o iei e whanua whalangu peitai. Ua toe o tolu sfulu lima le wha sfulu pasene ele i o leanga tātou ele whalangu o lo toe nei. Whatasi mai le taitai o le vaenga whai pulenga wao Samoa tutotasi. Ai o te tau atu, it's a win-win situation. Mo ele ngata o le e ana le pisinisi, a o le ana le ele, ma le malo lo o whatautai ai ia nei whainga. Ia boa le avanoa e whatale noa i la fionga ia unasa i unisa polu, ma tā upu i tūlanga o pupolenga ia fianga o whanua tau Samoa. E te tau na whai pālota, loa vai tolo tato tangata. E te tau ona maalilie, ona mawhai le na whaaliuina, e sea o tato whanua whaaleanga nuu i le tūlanga lea. E whaao ngā whanua whaaleanga nuu, whaao ngā lisi, whaao ngā laisene o whanua whaaleanga nuu. E whaamawai ai tā lafu, a e o lea lisi lunga o lo whanua. Awalane i e misia le tātou porkalame le aso atai au, Sunday with Tele Ai.